Hoş geldiniz, hoş geldiniz. Saat kaç beyefendi? 22.03. Neden 3 dakika geç kalındı? Ya hiç sorma ya. Ne oldu? Kafede nargileci közcü bir anda kendini yaktı. Allah Allah. Biz de onu hastane bahçesine bıraktık. Allah Allah. Hastane bahçesi. Güzel. Hastaneye kendin gideceksin yarın. Ne kadar harcadın? Fiş alayım. Boş ver aşkım. Fişi ver, fişi. Fişi ver. Ne kadar harcadın? Fişi ver. 250 lira. Ne yaptınız lan 250 lirayla? Burada 250 liraya da bu fiş böyle atılmaz, böyle at. Ah, senin atıyorum. Hadi git.